الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ŋa Ala tentu subhana, ate miŋ jarita ka tentu. N be salli la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ yawmal qiyaama. Alitolu musilimoolu, duniyaa lem, a buka sabati. Ali si a kalamuta ko duniyaa, a ka duniyaa diŋolu neene le. Wo le ye a tinna Isa alayhi salatu wassalam, a ko a la moolu ye ko, "U'buruha wala tu'ammiruha." Ali si a muta tambi dulaa ti. Ali kana a muta sabati dinkiraa ti. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, "Fattaqu dunya." Ali si sila duniyaa la. Ali si sila duniyaa la. Ali ibn Abi Talib, a ko, "Inna lid-dunya abna, wa inna lil akhirati abna." A ko duniyaa ye diŋolu soto, laakira fanaŋ ye diŋolu soto. A ko ali kana ke duniyaa diŋolu ti, ali si ke laakira diŋolu ti, wo le minnu be laakira ɲini la. Alamaa Ala ye n niŋ ali maakoyi. Kitaaboolu ye ɲiŋ naati, miŋ keta Israiliyat, wo le mu Yahudoolu la kitaaboolu, n ka a tara jee. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ye miŋ fo wo to, miŋ be Yahudoolu la kitaaboolu to. Niŋ i ye feŋ naati, ali la kitaaboo maŋ feŋ fo jee, miŋ keta Alqur'aanoo ti, ali kana a tooɲeyandi, ali kana a faniyandi, ali kana a bayi. Ali si a muta wo ɲaama, niŋ a tara kuu lem miŋ ye a loŋ ko ali la diinoo maŋ feŋ fo jee. Wo kitaaboolu ye ɲiŋ fo Isa la kuwo to. Anduŋ moo jamaa ye a sahiyandi, i ye a je ko a sahiyaata le. I si i lamoyi, ite miŋ ye a loŋ ko duniyaa a jarita i ye kuwo bee la. N ka kuwolu moyi a ka n sunu baake, baake, niŋ a tara musilimoolu futata wo dinkiraa to. Musoo ye a fo n ɲe, a ko a keemaa naata, a ko a ye ko n na dimmusu kaari, a ye a too fo, n lafita ŋa a bondi sadaa to puru ŋa kodoo soto. Mooroo ye wo le fo a ye. Kibaari doo fanaŋ soto yaara faŋ, i ɲaamaatoolu, ali ka minnu la kuwo moyi ko i konomaata, i wuluta, yaara faŋ moolu le ka i laa ɲoo yaa miŋ ye a loŋ ko i be kendeyaariŋ. Ɲiŋ kamma ko i si darajoo soto aniŋ tooboo. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. Duniyaa a jarita i ye diŋo bondi sadaa ti, danko i ye palaasoo soto, danko i ye kodoo soto, danko i too ye bo. Allahu akbar. Duniyaa lem, sabati dinkira nte, tambi dinkiraa lem. I tambita bunjaŋ jelu la, i ka a fo a maarii banta le, kaari le te a munu. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. Isa alayhi salatu wassalam, a niŋ a la Yahud taaliboo be taa kaŋ, taama siloo lem. I siloo parendi. I silafandoo ɲini. A be wo silafandoolu kono mbuuru kuŋ saba. Janniŋ i be wutu la, Isa jenketa karoo la, ko m batu ŋa loo fula sali, ŋa sali, janniŋ n ka taa. A be saloo kono, a la taaliboo, Yahudoo ɲiŋ, a la taaɲoo, a ye mburu kuŋ kiliŋ domo janniŋ Isa ka pare. Isa alayhi salatu wassalam, a pareta saloo la, a naata. A ye bagaasoolu jiibee, a ye a je ko mburu kuŋ fula le be jee. A ko a ye ko mburu sabanjaŋo lee? A ko a ye hani, kuŋ fula wo le be nuŋ jaŋ. Billahi wallahi tallahi, fula doroŋ ne be jaŋ. Isa ye i deyi. A maŋ feŋ fo a ye. Bari a be laariŋ ko hani mburu kuŋ saba wo le be nuŋ jaŋ. Bari a ye taaliboo ɲininkaa, a ko a ye wallahi, billahi, mburu kuŋ fula, wo doroŋ ne be jaŋ. Sabanjaŋ te de. Isa ko a ye bisimilla. I taata, i be siloo kaŋ. Isa alayhi salatu wassalam, a ye moo je, finkintewo lem. A ye wo kumandi. A ko a ye i maŋ lafi ŋa i jaara? A ko a ye m be lafiriŋ wo la. Isa ye a ɲaa to, walla a ye a ɲaa mosa. A ɲaa yeleta. A la taaliboo be siiriŋ. A ko, la ilaha illallah, subhanallah. Taaliboo le ka ɲiŋ fo, jaakaloo kamma. I taata domondiŋ, Isa ye a buloo muta, a ko a ye ko, i ye kaawaakuwo miŋ je, ŋa i daani. M be i ɲininkaa la Ala kamma, subhana, miŋ ye ɲiŋ kaawaakuwo tandi la i ye a je. Jumaa le ye mburu kuŋ sabanjaŋo domo? A ko a ye wallahi, billahi, ŋa n kali ko mburu kuŋ fula doroŋ ne be nuŋ jee. La hawla wala quwwata illa billah. A be moolu kono hani saayiŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka kali suutoo niŋ tiloo, bari i ka miŋ bee fo a bee faniyaa. Isa ye a tu jee, i tambita. I taata. I ye minaŋo je, i ye wo muta. I ye a dadaa, i ye a topatoo, i ye a tabi, i ye a suboo domo. Kuloo miŋ tuta, Isa ye wo le taa, a ye a konkoŋ ɲoo bala. A ko a ye ko wuli, i ye taama Ala subhanahu wa ta'ala la duɲoo kaŋ. A ka munta ko minaŋo, a maŋ domo, a wulita koteke wo ɲaama. A kuŋo fiti fiti. A borita a taata. A la taaliboo ko, la ilaha illallah, subhanallah. A ye kaawakuwo miŋ je. Isa ye a jiibee, i ɲaalu benta, a ko a ye ko m be i daani la Ala kamma, subhanahu wa ta'ala. Ala, m be i daani la wo kamma, miŋ ye ɲiŋ kaawakuwo tandi la, i ye a je i ɲaa la, wo Ala, i si tooɲaa fo n ye. Mburukuŋ sabanjaŋo le? A ko a ye wallahi, ŋa n kali ko fula doroŋ ne be nuŋ jee. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. N la mic maŋ tara taa kaŋ. Isa ye a tu jee, i tambita. I taata. I taata. Fo ɲaato? I futata baa la puru ka a cross. Taaliboo ko a ye ko, Sheikho, m be ɲiŋ cross la ɲaadii le, m be tambi la ɲaadii? Isa ko a ye ko, a fo bisimilla, i ye bula n nooma. Kewo ko bisimilla, Isa ye a buloo muta, i taamata baa kono, a ka munta ko i be manoo le kaŋ. Kitaaboolu ye a tandi ko hani siŋ dapatoolu miŋ keta i la samatoolu ti, a maŋ sinaŋ jiyo maamaa. I taamata wo le ɲaama, i taata fo janniŋ manoo kaŋ, walla miŋ tambita wo la. I funtita, taaliboo ko, la ilaha illallah. Allahu akbar. Nene maŋ a ɲoŋo je. Isa ko a ye ko ŋa i ɲininkaa kotenke, tooɲaa fo n ye. M be i daani la Ala kamma subhana, miŋ ye ɲiŋ kaawakuwo tandi la. Taaliboo ko, wallahi, ŋa n kali ko, wallahi, mburukuŋ fula doroŋ ne be nuŋ jee. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ŋa Ala tentu kotenke subhana, ate miŋ jarita ka tentu. M be salli la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye. A niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a siŋfaanoo ma fo janniŋ yawmal qiyaama. Duniyaa, a ɲinilaalu, minnu ye a ke kuŋo kaŋ, ye a dunu, i bataata. Moo te jee miŋ bataata wo ti. Ali a kaaɲaŋ, ali ye halaaloo ɲini, ali kana pisa. Isa niŋ a la taaliboo kontineta. I dunta saatee kono. Beri fula walla beri saba, miŋ ye a loŋ ko i warata. Kitaaboo doolu ko Isa ye bankoo le kafu ɲoo ma, a ye a ke jali saba ti. A ye bankoo kafu ɲoo ma fo a tintinta, a ye doo fanaŋ kafu ɲoo ma fo a tintinta, a ye doo fanaŋ kafu ɲoo ma fo a tintinta, raka saba. Doolu ko hani beroo lem, i ye miŋ tara saatee kono, beri baa lem, a kuliyaata beri saba. Isa ye Ala daani wo loo dulaa to, a ye a bee ke sanoo ti. A la taaliboo be juuberoo la. Riwaaya doolu be jee, ye a tandi ko i ye sanoo tara jee le. Saba. Bere maalu. Bari miŋ keta doroŋ, solota miŋ na, Isa ko a ye ko, ɲiŋ beri saboolu ka bo sanoolu kono, m be a talaa la le. Nte be kiliŋ taa la, ite ye kiliŋ taa. Isa danta jee, a ye i deyi. Duniyaa diŋo juube, a ko a ye sabanjaŋo duŋ. M be wo ke la ɲaadii? Isa ko a ye ko, ɲiŋ sabanjaŋo m be a tu la moo ye miŋ ye mbuuru kuŋ sabanjaŋo domo. A ko, wallahi, nte le ŋa a domo. A ko a ye i be saloo la waatoo miŋ na, wo tumoo le ŋa a domo. Wallahi, nte le ŋa a domo. Isa ko a ye ɲiŋ bere saboolu bee taa, nte maŋ haaju soto jee. Ali ye duniyaa je de. Ala la moolu ka i hakkiloo tu jee. Ali ali hakkiloo tu ɲiŋ duniyaa to. Meeta ka a moyi ko moo doolu ka i diŋolu le ke sadaa ti, i ye naafuloo soto. Wallahi, nene maŋ laa fo ɲiŋ musoo ye a fo n ɲe ko a keemaa le naata a ye a fo a ye. Duniyaa. M bi taa la le, m be a tu la jee, ate baayi la. Ɲiŋ moto ɲimmaalu, ɲiŋ buŋ jaŋolu, ɲiŋ accountolu muŋ be faariŋ tep. Niŋ moo ye i ɲininkaa bututu le, i ko a ye i maŋ feŋ soto. A bee be tu la jaŋ. I naata taa. Ali ali hakkiloo tu jee. Ali a ɲini halaaloo la. Ali a ɲini a be barkariŋ. Ali a ɲini ali be baraajoo soto kaŋ. A ko a ye wallahi ŋa n kali ko nte le ŋa a domo. Tumoo miŋ na i taata saloo la, wo tumoo le ŋa muru kuŋ sabanjaŋo domo. Isa ko a ye saboolu bee taa, m maŋ haaju soto jee. Kewo ye wo naafuloo le muta, a ye a naki a sisoo la. A maŋ a loŋ faŋ a be a samba la ɲaamiŋ kuliyaa kamma. A be wo le to, a be wo le to fo kee saba ye a tara jee, moo wo moo niŋ i la suwo. I jiita wo le ɲaama, i ye naafuloo je a bulu, i ye a faa. Puru ka wo naafuloo taa a bulu. I ye a faa wo le ɲaama, ate foota. Sabanjaŋo bi jee, i ko ɲoo ye ko saayiŋ m be ke la ɲaadii? Moo fula ye ɲoo je kara la ko, n te ɲiŋ doo faa la baŋ, ntolu ŋa a bee taa. I ko a ye kaari, naa naŋ. I ye a loŋ ko ntolu meeta jaŋ, konkoo le be moolu la. Ite ye taa saatee kono baŋ, i ye feŋ ɲini m be miŋ domo la. I ye palaŋo siti ko janniŋ ntolu bi naa i la kuwolu ke. Niŋ a futata doroŋ, i bee ye deŋ a la, i ye a lipa siiɲaa kiliŋ, a ye faa. Ate taata marisee to, ate ye sandiroo ke. Ate fanaŋ loota ko, yaa n te ɲinnu posiŋ na baŋ? Batu ŋa posinoo ɲini ŋa a ke domoroo to. Ɲinnu ye a domo, i ye faa, nte ŋa ɲiŋ saboolu bee taa. A ye posinoo taa, a ye a bula domoroo kono. A futata. Ate be domoroo landi la daamiŋ doroŋ, i denta a la lip, lip, a faata. Kabiriŋ i ye a loŋ ko a niyo bota, i ko a ɲe ko silaŋ ŋa domoroo ke, niŋ n paata ŋa ɲiŋ talaa ŋa janjaŋ. I ye a domo daameŋ, i faata wo le to. Allahu akbar. Isa ye a la haajoo jaara, a naata niŋ wo sila kiliŋo la, a ye a tara i bee be faariŋ, sanoo be laariŋ. A ko, Allahu akbar. Hakadha dunya taf'al bi ahliha. A ko i ye duniyaa je a ka ɲiŋ ne ke a la moolu la. A ko ali a ke sawundulaa ti, tambidulaa ti, ali kana a ke sabati dinkiraa ti. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.